Halo teman-teman, perkenalin nama aku Angelika Kristina Mahanani dengan NIM K7522014 dari Pendidikan Administrasi Perkantoran kelas A. Di sini aku akan menjelaskan apa sih itu link doi atau Digital Object Identifier. Link doi ini berfungsi sebagai pemberian kode atau identifikasi sebuah dokumen atau biasanya berada di dalam jurnal. Seperti yang aku contohkan di video ini, dalam jurnal tersebut ada link doi seperti yang berwarna biru ini yang aku blok ini. Nah, melalui link doi ini kita bisa langsung membuat suatu daftar pustaka teman-teman. Kalian bisa juga langsung mencari suatu jurnal melalui link doi ini yang merupakan suatu identifikasi suatu dokumen atau jurnal tersebut. Seperti kalian bisa langsung cari atau bisa langsung membuat daftar pustaka seperti yang aku contohkan di melalui website Quillbot. Kalian tinggal memasukkan link doi lalu akan keluar jurnal yang kalian cari seperti yang aku contohkan, dan ini langsung bisa keluar daftar pustakanya teman-teman. Jadi kalian nggak perlu repot-repot lagi. Terima kasih, bye-bye.